Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy. Çok saa olun, ani bakmadan büünkü günün sıkı grafiinä, siz hep kadar buldunuz bir parça vakıt da geldiniz, katılêrsınız Din ruhu programasına. Zaman hayır, Polina. Boba Vasiliy, büünkü kolvermemizdä laf gidecek 34-cü pazar günü için Troiţa yortusundan sora. Bu 34-cü Evangeliya Lukadan, 18-ci glava, 18-ci sıradan 27-ci sırayadan. İisus Hristos hem dä bir zengin genç çocuk, angısı sordu Kurtarıcıya, ne yapsın, ki gökün padişahlıını, ölümsüz yaşamayı kazansın. Sizin büün var kolayınız tanıştırasınız, okuyasınız gelän pazar günün Evangeliyasını bizim yaşayannarı hem dä musaafirleri. Buyurunuz. Lukadan Ayoz Evangeliya okunması. O vakıtta İisusa bir adam gelip, deneräk dedi: "Ey Hoca, ne yapayım ki daymalı ömürü kabul edeyim?" Be İisus ona dedi ki: "Neçin bana ii deersin? Allahtan kaarä hiç kimsä ii diildir. İzinleri bilersin: izannık etmääsin, kurvalık yapmaasın, öldürmääsin, hazırlık etmääsin, hırsızlık etmääsin, yalan sölämääsin, bobanı hem ananı ikram edäsin." O dedi ki: "Bunnarın cümlesini gençliimdän beri korudum." İisus sa bunu işidip ona dedi: "Da birisini bitirmedin, hepsi neyin varsa sat hem daat fukaarlara, hem göktä hazneyi edinäsin, hem gel benim ardıma." Be o bunu işittiktä kasavetli oldu, zerä pek zengindi. Be İisus onun kasavetli olduunu gördüktä dedi: "Zenginneri olannar Allahın padişahlıına ne güç gireceklär. Zerä taa kolay devä geçmää ineyin kulaandan, ne kadar zenginä girmää Allahın padişahlıına." Be dedilär işidennär: "Kim olabilir kurtulsun?" Ama o dedi: "Ne olamazsa insandan, olur Allahtan." Yakışarsa da, boba Vasiliy, taa derindän annadasınız bu Evangeliya için. Zerä nicä dooru annamaa, ani devä, a rusça demää верблюд, inenin kulaasından taa hızlı geçecek, ne kadar zengin adam gök padişahlıına girecek. Elbetki, insanın fikiri yok nasıl kaplasın bu işi. Nasıl devä inenin kulaasından geçecek? Deyecez, devä ölä bir büük hayvan, inä sa incecik bir iş. Bu soruşa deyni biz lääzım bakalım Evangeliyanın taa çeketmesindän annatmaa, nicä bu soruş oldu, nicä nesetti. Evangeliyada annadılêr, ani o genç çocuk, angısı vardı kiyatçı, zakonnik rus dilindä, angısı söleer, ani yaklaşêr Allaha, то есть o deneer onu. То есть onda vardı ölä bir fikir, ani yaklaşıp ta onu, nicä demeer, sormaa, nicä tutmaa onun lafından. Ki ona sordudur: "Ne yapayım da kabledeyim gökteki padişahlıı?" Hristos sa ona, nicä demeer, büük işlär açmêêr, söleer ona: "Allahın zapovetlerini tamanna." O soru angısını, o deer, ani kurvalık etmä, yalancılık nesetmä, öldürmä, ananı bobanı sayasın. Ama o genç çocuk söleer ona, ani bän bunu taa gençliimdän, то есть küçüklüümdän taa bän bunnarı, bu zapovetleri tamannêêrım. Ama Hristos ona söleer: "Taa bir sana etmä." То есть taa bir, ani angısı var, nicä demeer, hepsi derindän deyecez ki. Te onu ne yapardı o, ani git sat varlıını da gel benim ardıma. Bunda Hristos söleer, ani, nicä demeer, onun, Hristos görer o çocuun canını içini. Neçin ki deyni biler, ani ne soruşlan yaklaştı ona. O söleer ona, ani sana taa bir etmeer. То есть sän, ani bunnarı yapêrsın, o pek islää. Ama taa bir главный, ani taa en büük iş, ani sän yapmadın, ani seni, nicä demeer, kurtarmayacek, o senin varlıın. Neçin Hristos söleer akţent varlıına? Neçin ki deyni bu çocuun büük varlıı vardı. Da ona deyni o dışından yapardı, sayardı anasını, bobasını, o öldürmäzdi, o kurvalık yapmazdı, tamannardı, no onun canı baalıydı onun varlıında. Zenginniindä. Zenginniindä, neçin ki deyni, nicä Hristos da söleer, neredä senin, где ваше богатство, там и сердце ваше. То есть, neredä senin zenginniin, orada senin canın. То есть, ona deyni, то есть, Hristos söleer, ani brak onu da gel benim ardıma. То есть, o çocaa deyni zenginnik taa büüktür, ne kadar kendi Allahıdır. Taa paalıydı. Taa paalıydı. Neçin onun canı oradaydı. Ona deyni Hristosun ardından gitmää deyni da brakmaa o varlıı, o pek zordu. То есть, o yok nicä dä istämädi bunu yapmaa. Потому что Hristos söleer akţent ona bölä, ani taa iilindir geçmää devä iinän kulaandan, ne kadar zenginnää girmää gökteki padişahlıa. Diil ani zenginnik kabaatlı girmää padişahlıa. Ama söleer, ani neçin ki dä zenginnincä, bän söleyim, onun baalı canı onunnan. Onunnan baalı, ona deyni bu dünnedä hepsicii taa paalı. Nicä o sölemeer, ani zenginnik yok nicä, zengin adam yok nicä girsin gökteki padişahlıa. Var nicä girsin. Ama ondan lääzım deyni, nicä Hristos söleer, ani zenginnik Allaha, insana o Allahtandır. Getirelim aklımıza Eski Zavettän dä, ani ţar Solomon, büük zenginnik, pek büük zenginnik o bu dünnedä, en zengin o adamdı. Ţar David, prorok David, o da büük zenginnik. No o zenginnik onnarı kösteklämedi girmää gökteki padişahlıa. O zenginnik onnara yardım etti. То есть o varlıklan, ani Allahtan verildi, onnar cini yardım edärdilär. O varlıktan o düzärdi insannarı, bekim kliselär yapardılar, düzärdilär. No onnan, bunnan kazandılar kendinä gökteki padişahlıı. Ama Hristos biler bu çocuun içini, fikirini. O söleer, ani sana taa bir etmeer. Ani sän daadasın da geläsin benim ardıma. Sän, даже если sän zengin adamsın, sän geläsin Hristosun ardına, sän onnara zenginnii sän verecän. То есть sän ondan lääzım, senin lääzım canın ondan atılsın. Diil ani sän zenginsin. O zenginnik, o, nicä märü dä var, Allahtan sölemää, ani bir baaşış. No o zenginnik taa çoyunu, taa zengin adamı öldürer. Neçin ki deyni, o bozêr insanı o kadar, ani o zenginniktä onnar savaşêrlar, nicä demerim, taa fena olêrlar, taa sıkı olêrlar. Hem dä zenginniktän o olêr алчность, то есть savaşêr taa zenginnemää, то есть onun fikiri yok te ona, ani insan kazansın kendinä gökteki padişahlıı. То есть onun hepsi fikiri o zenginniktä. Da o düşünmeer, ani sıra gelecek ölmää, ani sıra gelecek Allahın önünä çıkmaa. O düşüner, ani nicä korumaa kendi zenginnii, nicä yapmaa, ani taa zenginnemää. O bakêr ondan, kim taa zengin adamnara. Da onuştan onun sade yaşaması hem canı geçer te ona, ani sade zenginnii korumaa, bakmaa, hem olsun sade kendinä. Onuştan da Hristos söleer burada, verer, ani nicä demerim, bir, nicä demerim, сравнение. Ani taa kolay devä geçmää iinän kulaandan, ne kadar zenginnää girmää gökteki padişahlıa. Taa kolay, no söleer, ani diil ani zor olsun, no var nicä geçmää, no действительно girmää gökteki padişahlıa deyni lääzım bundan olsun, nicä demerim, Hristos bizä olsun taa paalı bizim zenginniktän, ne kadar te o bizim, ani bizim varlıımız, angısı bizi köstekleer girmää gökteki padişahlıa. Zenginnik neredä, orada kavga, orada ölüm, bunu saklamayacez. Hem dä zenginnik bir parça vakıdınnan, ama fukaryalık bütün yaşamak. Dooru söleersiniz. Neçin deyni söleyim, taa bir, ani nicä demerim, laf oldu burada, ani zenginnik adamı öldürer. Öldürer, o yapêr onu, nicä demerim, rus dilindä неуравновешенный. O onu bozêr insanı. O paraylan, o zenginniklän ancak kimsä dä öldürsün, ani kim onu çıkêr önünä. То есть o настолько olêr, ani diil kendindä, то есть o kadar canı orada, ani ona deyni даже o kadar paalı diil gökteki padişahlıı. То есть savaşêr insan даже o para savaşêr almaa gökteki padişahlıı kendinä satın da savaşêrlar. Ani o kadar, ani savaşêrlar, ani kendi yaşamak ta uzaltmaa, ani olsun taa bir yaşamak satın almaa. No ölä yok nicä olsun, nicä düşünersin. Onuştan da insanın canı yapışık te orada, neredä onun var varlıı, neredä onun zenginnii. No если biz o zenginnii, ani Allahtan bizä verildi, kullanırsaydık dooru, kendi canımıza deyni, neçin biz lääzım zenginneyelim canımıza deyni. То есть o varlık bizä lääzım kazanmaa ondan iilik kendimizä. То есть kendi canımızı kurtarmaa, kazanmaa iilik canımıza deyni. O te ozaman biz açan varlıklı, açan bizim iiliklerimiz olêr gökteki padişahlıkta zengin. Boba Vasiliy, saklamayacez, ani var çok zengin insannar, angıları yardım ederlär kliselerä, bu sırada Komrat kasabaların kafedral soboruna, Ayozlu İliya adına klisesinä, Karı manastırına hem dä angılarında pek büük Allaha var inannarı. Dooru söleersiniz, var insannar, angısı, nicä yardım eder kendi kuvedinä görä. İnsan var, diil sade ani zenginnär, no var, bölä deyecez ki, ani prostoy, ani insan, angısında deyecez ki, pensiyasını kableder, ili angısı zarplatasını getirer, verer zarplatasından tam birkaç rublä, ani klisä deyni, çünkü deyni sayêr, ani raz Allah verer bizä kuvet, verer bizä saalık işlemää deyni, verer işi, значит, bän lääzım nesä dä getirerim Allaha deyni. Çünkü, ani, biz bileriz, ani Bibliyada da var, ani onuncu payı verirlär, ileri verirlär kliselerä. Но это действительно, büün biz insan, nicä demär, verer kuvedinä görä. Var verer taa zeedesini, var verer, deyecez ki, bir-iki rublä, ani Allahın evindä kalsın içindä. Allahın evi dä büündän büün tutunêr te onda, ani orada lääzım ısıtmaa, lääzım tertiplemää, lääzım gözelettirmää, neçin o var, естественно, Allahın evi. Onuştan da herbir insan kuvedinä görä yardım eder, düzer kliseleri. Kimin taa büük kuvedi, kimä taa zeedä verilmiş, естественно, ondan taa zeedä sorulacek ta. No kim ani savaşêr o zenginniklän kazanmaa kendinä gökteki padişahlıı, o te ozaman te o bizä zenginnik olêr faydalı herbir insana. Herbir adam, angısı iilik yapêr, lääzım bilsin en ilk onu, ani o yardım eder diil sade o insana, ama ani bu iiliklär ona geeri döneceklär taa zeedä sıra. Ne söleersiniz bunun için? Kendi Hristos söleer, ani biz lääzım yardım edelim te fukaarlara, insannara, ani kim, ani действительно нуждается, kimin var büün, deyecez ki, büük kahırları, büük hastalıkları var. Onuştan da Hristos söleer, ani kim verer, o insannara yardım eder, kim, ani deyecez ki, paylaşêr kendi varlıınnan, o kendinä düzer gökteki padişahlıı yukarda. Onuştan da herbir insan kendinä zenginneer o beterdän, ani kendinä yapêr bu er üzündä iilik. İiliklär var, nicä para tarafından var nicä yapmaa iilik, nicä yardımnan, nicä laflan, nicä kendi kollarımızlan var nicä yapalım. Onun hepsi var iilik. Onuştan da burada da herbir insan lääzım tutsun aklında, ani yaşarkan bu er üzündä, insan lääzım kendinä kazansın te o iilikleri, ani o zengin olsun iiliklerinä, diil varlıına, ama iiliklerinä, ani ona nicä bizi, insanı kurtaracek. Çünkü bir dä insan ardına bişey almêêr. Hepsi kalêr burada. Neçin ki deyni biz varız toprak, bu er üzündä ani kalêr, ani insan geler buraya, nicä duêr çıplak, bişey getirmeer, ölä dä bişey almêêr, ama alêr sade te o günahları, hem dä yaptıı iilikleri. Ondan biz çıkêrız Allahın önünä. Boba Vasiliy, işiderim inancıların aralarında, onnarın aazlarından, ani o insan, angısı yardım eder, bir bişey verer başkasına, o onu öbür dünnedä kazanacek. Ani bu yardım orada onu bekleer. Söleseniz, klisä kiyatlarında bunnar için yazılı mı bişey? Yazılıysa da ne? Nu, bizdä sölener, ani iiliklär, ani yapılêr da в общем. Var nicä sölemää, ani herbir iştän, diil sade para tarafından da. Var nicä laflan, aazımızlan, kimin var bekim hasta insan, ani fukaarä, o diil, ani deyecez ki, если fukaarä insan, значит, ona gökteki padişahlık kapalı, нет. O var nicä kendi fikirinnän, kendi aazınnan, kendi ellerinnän, kendi, deyecez ki, bacaklarınnan iilik yapsın. Onuştan da ne biz yapêrız bu er üzündä? Biz yapêrız te onu, ani biz yaşêêrız hristiancasına. O da bizi kurtaracek te o günahlardan. Neçin ki deyni, büün çoyu insan söleer, ani te bän bilmeerim pişman olmaa, bän pek günahkerim bu er üzündä, beni Allah prost etmeyecek, no bän ne kuvedimdä, bän, если bän bilmeerim bän dua etmää, bilmeerim ne yapmaa, deyecez ki, büük kanonnarı tamannamaa deyni, duada durmaa, no bän var nicä iilik yapayım. Te o fukaarä insannara yardım edeyim. Kim, ani insan hasta, ani bekleer bizdän yardım, ani ki o ihtiyar insannar. Bän onnarın kazanayım kendimä gökteki padişahlıı. Neçin ki deyni, ölä sölener, ani дающая рука да не оскудеет. Ani te o elän, angısı verer, o hiç, nicä demär, onun eli nikada boşalmayacek. Te o kim verer. Onuştan da burada da ölä olêr, ani kendi Hristos da, açan var ölä, Evangeliyada söleer, açan durudu klisenin önündä da bakardı, ne kadar insan koyêr kendi varlıından, ani žertva vermää kliseyä deyni. Da söleer, ani te o karı, angısı bitkidä geldi da verdi sade, deyecez ki, 2 kopeyka, angısı, deyecez ki, nu, bişeyä sayılmazdı, deyecez ki, pek küçük paraydı. No Hristos söleer, ani bu insan verdi hepsindän çok, neçin ki deyni o verdi bitkisini Allaha deyni. O hepsindän çok. Nicä te gümüşlär, angılarını vermiş karı bitki. Te bunu söleerim, ani insan verdi te onu da, ondan Hristos söledi, ani çoyu koyardı от избытка своего, то есть kendi varlıından verirdilär, ama bu insan verdi, deyecez ki, bekim o kopeykaların bitki ekmeciydi onun, o te o ekmeesini verdi Allaha deyni. Onuştan Hristos söledi, ani bu insan hepsindän çok koydu. O verdi bütün, o onu saymadı, ani te bana deyni, bän verecäm Allaha deyni. Da te onu Allah, cenab-ı, söleer, ani bu insan verdi hepsindän çok zeedä. O verdi bütün kendi состояниесini. Te o bitki kopeykada. Sanki büünkü günnär var mı bölä insannar? O, sanêrım, ani bekim dä var. Siirek, no bekim dä var, ani versin kendi bitki nesesini, bitki, cenab-ı, kopeykasını, kendi bekim bitki imek tarafından, ani Allaha deyni, ani düzmää deyni. No Allah da onnarı brakmaz. Dooru söleersiniz. İnsannar, angıları heptän zor durumda bulunêrlar, göreriz, ani bir laflan dilenerlär başkalarından, uzaldıp ellerini yollarda, söleyip: «Во имя Бога, во имя Иисуса Христа, во имя Пресвятой Богородицы». Boba Vasiliy, söleseniz, maalesef bu insannara, angıları anêrlar Allahın adını, lääzım mı onnara vermää yardım? Neredä öter Allahın adı? Herbir insan, angısı daje sölesä Allahın adını da, daje bekim dä sölämesä, bän sanêrım, ani te o insan, kim действительно heptän, ani нуждаться olêr, ani heptän kimä lääzımdır, ani kim, deyecez ki, fukaarä yaşêêr, ani kimdä действительно, deyecez ki, bekim bir parça ekmeesi yok, onnara hepsini lääzım vermää. Daje bekim bir şey, bir küçük iş, bekim bir parça, bir kolaç verilmeer, bir parça, deyecez ki, peçenye ili nesä tatlılık verilmeer, ani bir tatlılık, ani o da veriler. Açan biz onu vereriz bütün canımızdan. Neçin Hristos kendi söleer, kim verer, kim yardım eder fukaarlara, o yardım, то есть onun elindän, то есть o verer bana. То есть biz yardım ederiz Hristosa. Bilä Hristos kendi sölärdi, açan dünnenin bitkisi olacek, açan Hristos gelecek er üzünä, da çekecek ayırmaa insannarı saa tarafın, sol tarafa, o sölärdi, ani söleyecek te o insannara, kim sol taraftan da, ani gidin bendän, nicä siz bana yardım etmediniz, siz fukaarlara yardım etmediniz, kim ani kapannara bulunêr, onnara yardım etmediniz, da ondan soraceklar. Da o Hristos söleer, ani te o soraceklar onnar, ne zaman biz seni, Hristos, gördük, ani sän fukaarä dururdun yol üstündä, ani sän istärdin bizdän, ani biz seni geldik, dolaştık, o deer, ani раз siz gelmediniz benim küçük kardaşlarıma, siz bunu yapmadınız bana da. Tölä Hristos söleer, ani açan biz vereriz kimäsä insannara, bütün üreemizdän vereriz yardım, biz vereriz Hristosa. Hristosa vereriz. Потому что Hristos, onu Hristos kendi kableder. Ama te o insannar, angısı действительно biz lääzım, cenab-ı, bekim dä biz bilmeeriz o insanı, ani действительно bekim o yalancı tarafından isteer, ani bekim onu заставляют или как-то, но раз biz vereriz bizim bütün üreemizdän, значит, Hristos onu sora kableder. Neçin deerlär, lafetmä dä gülmä o insannar, angıları büünkü gün dilenerlär, neçin ki sän bilmeersin, ne bekleer seni yarın. Dooru, biz büün ayaktayız, biz büün durêrız girgin ayaklarımızda, biz büün sevineriz, atlêêrız, güleriz, но olêr ölä, ani geçer 5 minut da, ili 1 saat geçsin, ili sabaalän uyandık, biz kalêrız onun erinä, fukaarä kalêrız. Daje bekim hastalık tarafından biz kablederiz dä olêrız ölä, ani ili geler bizä bir ölä bir başka bir kahır, angısından biz, bizim varlıımız ona deyni hiç etmeyecek, ani te onu, ani, cenab-ı, te o kahırımızı, cenab-ı, ani для того, чтобы, ani ondan, cenab-ı, kurtulmaa deyni. Ну, hepsi için lääzım, наоборот, şükür etmää Allaha. Daje kim, ani deyecez ki, az da bakêr başkasına, o da lääzım şükür etsin, ani büün bekim az var onda. Но lääzım şükür etmää Allaha genä, ani var bizdän dä taa hoca insannar, angısı yatalak bulunar, angısı, deyecez ki, bolniţalarda, angısına kimä, deyecez ki, büün daje suyu da yudêr zorlan, ili bir parça ekmeesini zor iyer. O, te ondan da biz lääzım genä şükür edelim Allaha, neçin ki deyni, açan biz şükür ederiz Allaha, o zaman Allah bizä taa ziyadä verecek te onu, ne biz büün, ne bizdä büünkü gündä var, açan biz şükür ederiz. Hem dä şükür etmää Allaha, ani büünkü günnär açık bizim kliselär, var neredä gelmää, var neredä dua etmää Allaha. Her yıl büük ayın 30-unda ortodoks hristiannarı tutêrlar ayozlu Antoniy Velikinin anma gününü, angısı bu yıl ortodoks hristiannarı salı günündä tutaceklar. Klisä kiyatların yazılarına görä, ayozlu Antoniy duudu 251-ci yılda Egipettä, Koma küüyündä, Fivaida çölündä. Onun anası hem dä bobası zengin hem anılmış hristiandılar. Kendi oollarını onnar ölä terbiä ettilär, ki o bilmesin kimsey onnardan kaarä hem dä kendi evindän. Antoniy küçüklüündän sevärdi bulunmaa klisä duvalarında. Pek büük duygularlan seslärdi ayozlu yazıları, angılarını tuttu aklısında bütün yaşamasında. Ayozlu Antoniy Velikiy, nicä dä başka ayozlar, çok zeet çekti din için, bitki-bitkiyä gökün padişahlıını kazandı. İstärdim, boba Vasiliy, bir işçik açıklayasınız bu ayozun yaşamasını, çünkü bileriz, hem dä bizim siiredicilär biler, ani bizim Din Ruhu programası çıkêr sadecä cumartesi hem pazar günnerindä, ama bu yortu düştü afta arası, annadasınız bir işçik bu ayozun yaşamasından da. Antoniy Velikiy, уже söleniler, раз onun kurulma ona великий, значит, o уже büük adamdır. Великий neylän oldu? O kendi yaşamasınnan hem kendi inanın oldu büük adam, великий. Но вообще söleer, Антоний Великий это var основатели монашества, потому что ondan çok verildi kanonnar, çok yazılar verildi, yaptıkları onun, ani monahlara deyni, nicä yaşamaa, nicä kurtulmaa deyni. Вообще onun için söleerlär, ani onun yaşamasında o pek usluydu. Очень был смиренный. Да, за это смирение, за это то, что ani uslulukta hem duada durudu, Allah ona, nicä deer, verdi дар чудотворения, то есть o taa yaşamasında yapardı çok türlü anmak işleri. Даже şeytan da ne kadar savaşardı onu, nicä deer, köstek koymaa, nicä deer, yanıltmaa onu, но Антоний Великий pek durudu kendi duasında. Çetin. Çetin durudu. Hem был таким смиренным. Но даже sölener, yaşamasında ona, açan şeytan ona geler dä söleer ona, ani: «Антоний Великий, sän beni ensedin, то есть ты меня победил». Şeytan söleer Antoniyä. Antoniy sorêr: «Neylän bän seni ensettim?» O deer: «Своим смирением». То есть şeytan genä опять-таки лукаво yaklaşêr genä ona, genä savaşêr, ani bunnan da, ani yalpaklamaa onu, da genä yanıltmaa onu. Но Antoniy söleer: «Neylän bän seni ensedim?» O deer: «Usluluklan». Da Antoniy ölä söleer ona, ani, удивительные слова, ani: «Bän taa çeketmedim uslu olmaa». То есть я ещё не смирённый. То есть настолько, bän taa çeketmedim, то есть настолько опять-таки он в себе это осознаёт, ani annêêr, ani он ещё не достиг. То есть он ещё, ему надо ещё долго, ещё долго, nicä deer, çok taa bu iştän, nicä deer, kendini kavileştirmää hem duada durmaa. Ölä. Onuştan da, опять-таки, şeytan o genä ensedi bu laflarlan, ani со своим bütün canından söleer, ani bän даже taa çeketmedim dä uslu olmaa deyni. Ölä o büük yaşaması bu Antoniy Velikiy, angısı deyni, действительно, bir великий adamnar, angısı siirek kurulma onnara ad, neçin bileriz, ani Vasiliy Velikiy, Antoniy Velikiy, Makariy Velikiy, Afanasiy Velikiy, то есть onnar, ani kim действительно büük bir iz, derin bir iz braktılar klisenin yaşamasına, klisenin istoriyasına hem klisenin kiyatlarında. Büük ayın 30-unda ayozlu Antoniy Velikiyin anma günündä Komrat kasabasının ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä geçeceklär mi paalı dualar, angıları pek büük fayda getirerlär hepsi insana? Söleseniz, gelecää önümüzdä salı gününä olaceklar mı dualar, angıları bu ayoza adalaceklar? Bizim Центральный klisenin soborusunda büünkü gündä biz söledik dä geçti pazar, ani bizim çekeder po, nicä deer, bizim Vladıkanın благословениеси, то есть onun iisözlemesinnän bizim klise çeketti remont. То есть biz diiştireriz orada şafkları. Diiştireriz, yapêrız, ani olsun taa gözellettireriz, neçin ki deyni çok проблематично olêr bizim soborda, açan şafklar yanmêêr, açan sönerlär kendi başına, neçin hepsi kaldı eskiliktän. Но büünkü gündä lääzım уже diiştirmää. Onuştan da var архиерейское благословение, ani afta arası, пока gider bu remont işleri, ani bizdä slujbalar bizim soborumuzda olmêêr. Но soborumuz açık, insan, herbir insan gelän var nicä braksın kendi kiyatçıını, kendi insannarını, angısı da anılsın bu gündä, var nicä yaksın mumcaaz, ona deyni sobor bizdä, естественно, açık. Но nicä olacek öteyä dooru, естественно, biz уже bakêrız işä görä, ani vereriz kolaylık, ani o adamnar, angısı büünkü gündä işleerlär, ani taa tez bitirsinnär da biz öteyä dooru ondan sora çekedelim taa raat, hem taa спокойно уже tertiplemää kliseyi da işlemää, Allahı metinneräk hem dua etmää insannarı bilä. Antonnar var nasıl gelsinnär Salä günündä, kendi ayozların günündä kliseyä dua etsinnär. Dooru söleersiniz. Var nicä gelsinnär, dua etsinnär, hatta bir mumcaaz yaksınnar, şükür etsinnär, ani o gün ani içtilär, ani onun ayozu bu kadar büük ayoz, angısı için, onun için dua eder Allahın önündä. Söleseniz, büünkü günnär sıkça mı ana-bobalar koyêrlar çocuklarına Anton adını? Bän söleyecäm, ani siirek, siirek var nicä, bekim benim praktikamda, ne kadar bän popazlık edärkän, bekim bir-iki oldu sayıda. No koymalı, no bän gençleri sıkça karşılêêrım, buluşêrız, ani kimin действительно adı Antoniy. No bän açan Antoniy adını işiderim, bän всегда aklıma geler o ayozun lafları. Angısı büünkü gündä bän уже söledim, ani действительно o büük bir великий bir insandı, angısı ensärdi kolay şeytanı. O kendi usluluunnan, потому что kendi şeytan o var diklik, это гордыня. А Антоний Великий настолько был смирённым, ani своим смирением o ensärdi kendi şeytanı. Hem dä, boba Vasiliy, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız hem dä kutlayasınız hepsi Antonnarı, angıları taşıyêrlar ayozlu Antoniy Velikiyin adını. Herbir insannarı, kim ani var tez olan bu ayoz büük Velikiy Antoninin adına, onnarı bän kutlêêrım ayoz gününnän. Adêrım onnara saalık, adêrım onnara kaavi inan, usluluk, nicä dä vardı bu büük ayoz Antoniy Velikiydä, ani onun inanı bizä olsun örnek, ani herbir insan yaşayan bu er üzündä alsın örnek, ama biz lääzım okuyalım onun yaşamasını da. Neçin çok paalı laflar, hem çok paalı işlär, ne oldu onun yaşamasında, bizä deyni var örnek. Neçin biz onunnan, nicä demeer, açan biz tanıyacez kendi günahlarımızı, kendi yaptık işlerimizi bu er üzündän da getirecez onun için pişmannık, ozaman biz kendimizä kabledecez dä o kurtuluşu. Onuştan da herbir insana saalık, hem dä смирение, nicä vardı bu büük ayoz Antoniy Velikiydä, usluluk hepsimizä dä, biz usluluunnan canımızda onunnan gelelim Allahın önünä. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının ayozlu İoan Preteça adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.